Kacarita daweg lawas. Ya, tepa warning punang carita niki maharan panca datu ngiring rining critayang kawéntenan jagaté. Ring jawi wénten resi luwih. Ring jagat Jawi ya tumuli wénten wiakti Ida Sang Moraka luwih mautama kabaosan. Markandya warab Ida. Sang sané maraga luwih nguni ring jagat Jawi. Ida punika mapasatya Ida Resi Markandya. Wasraman Idané. Lintang asri. Pangédraking sarwa bos pekang srama. Ri kenyekan punika atur unengang. Pasraman Idané kabaos luwih wiakti ri sedek sedeng nyurambiah sarwa puspania. Ring puncak rawang linuwih. Wénten keraris pasraman Ida Resi Markandya irika ring pantaraning puncak Gunung Raung sané kalintang kawula. Sisian Ida akéh duh. Duaning Ida Maha Resi Markandya wikan ring daging kanda tasra makadah para jana wiakti nunas tuntunan ajah irika ring pasraman, makuéh raris sisian-sisian Ida irika ring pasraman Raung. Pulang melajah kanda sastra. Sudarmaning sang maraga sisia wénten raris ring pasraman. Wantah king rahina punika setata nunas tuntunan ajah daging-daging sastrané ring linggih Ida Maha Resi Markandya. Solah ipun. sada budi. Antuk pawikan Ida Sang Brahmana ngicénin punika ajah-ajahan daging-daging sastra ring swadarma ngamong kauripan isisia punika. Ring pamargi punika luih, ring mawiwéka taler becik, napi malih mawinaya bet nénten nyanang malih cedaning pamargin sisian Ida. Kilit gula salong-long sabayantaka. Yéning sampun manah punika becik, sinah sida wiakti sagelah-sagelik, saluung-luung sabayantaka, kadi punika pamargin sisian Ida Maharesi Markandya wénten ring pasraman rawuh.